Mobáilor dhak loiyó, gurur dhak loiyó, kítir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkolor, aró dhoilla bodhoilla bahana banaiyóre, mozulum Ruáingga koumor uore zulum aró cúru gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík, 10 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Onorá thaithelor mazé ekkená gorí bidi bidi kiyó de yían, giyói de hailla 30 taríkor din añárár Arkán Rohingya Salvation Armyttún kessú hotá hoiyé. Onorá sosiyal midhiya zetará soó ar hoór, onorá beggúne fúinno de óibo, añárár ARSA torfóttun ki abas tuillé de yían. Aziya hotá hoiyúm de, e ARSAr VDP yíanor babute. VDP yíanor mazé ki hoiyé de yó hoiyúm, baade yíanor maáni ki, itará Ruáingga hotá hoilé yó, yíanor maáni loiyóre onorár muúntun kessú hotá hoó foribó. Bicí dinor onoráre añára sosiyal midhiyar mazé zedún báiyain de añára úñciyari babute hotá hoói, onoráre bicí age lóti añára úñciyar gorí dilam. Onorá tabbé nogoijjó. Onorá Mog loiyóre uggúa noóiyo. Mog bagir mazé tuáñra cámil noóiyo. Bicí hoóilam. Essár laásotor mazé añárár Cék Burhán sáfe Arkán Rohingya Salvation Armyr torfóttun kessú hotá hoiyé. Onorá fúinno de óibo, onorá fúnile yó abar ekkená gorí aññí fúnar hísafe VDP gán ekkená gorí fúni soó. Baade VDP yíanor mazé hon sistem loi hotá hoiyé, kiyólla hoiyé de yían, forotti zaiyóre aññí onoráre kessú hotá hoiyúm, mor Ruáingga zati ókkol, murubbi ókkol. Onorá age ei Cék Burhán sáfor VDP gán ekkená gorí saái feló. Aññí VDP gán onoráre dahái. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين بذلوا قصارى جهودهم في نشر الملة البيضاء وإحياء الدين المتين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفطر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2024. Aññí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taalar hukum loi fura Ruáingga koumor muúntu diyan ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí sobse foila añárár bahádur komandar báiyain ókkol ar Mog bagir loiyóre larái gorédde faitar sáñti ókkol loiyóre aññí mukátib. Onorá Arkanor mazé Allar din edde Ruáinggar zominoré basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya noóibo. Ar onorár mehénnot iínoré Arkanor taríkor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibou. Ar onorá Allar hañsé azim mortaba wala, ziyánoré moutor baade tuáñra dekíba. Ar onorá incáalla yiáno dekíba, korib woktór mazé Arkanottún Mog bagín hondilla dagói, ar Arkan yián añárár hátor mazé aáizaibói. Alhamdulillah, e soledde fúrai zargói de mac ibá Septemboror mazé onorá sóuwa larái goijjó, ar cót cót Mog bagiré jahannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhánahu wa taalar cúkuriya baade onorár házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onorá sámne yó Mog bagir loiyóre endilla gorí larái goríba de, e Mog bagín honó hálotor mazé Arkanor mazé tái nofaré, Arkanottú dáiyoré zagói foré. Yárbaade añárar torfótti cúhada ókkolóre házar házar salam. Ze cúhada ókkolé Allar dinolla, Ruáingga koumor hókolla nizor adoijja zan kurban gorí di félaiye. Cúhadar mabaf, bou fuain, onorá fúni roiyó. Onorár fuain ar onorár zamai ókkol zetará Arkanor mazé cóhid ór, itarálla bóliyoré Allah subhánahu wa taala ar Allar nobiye jonnotoré wajib gorí diyé, ar onorá yó jonnotor mazé zai faribálla bóliyoré asan zoriya banai diyé. Ar cúhada ókkolor kurbani ókkoloré ARSA edde ar fura Ruáingga koume honó hálotor mazé nofóraibóu. Yar baade aññí añár tamam Ruáingga koumoré hotá yiánor dawot dir, onorá nizor fuain ókkolor dilor mazé Arkanor zominor muhábbot foida gorí do, ar onorár fuaindóre Mog bagir zulumottú keéngorí neelibóu de, iínor sombonde jozba ókkol foida gorí do, ar onorá nizor fuaindóre Arkanor mazé de feçó, taake ARSA loi miliyóre Ruáinggar ducmon Mog bagir loiyóre lorai gorí fare fán. Akérottí aññí Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog bointo saádde Ruáingga zalem ókkol, tuáñra ziín néki zulum ókkol, zeçé zeçé Ruáingga abad asé, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkab, Mambara wagaira, onorá eçé Mog bagiye goré fán zulum ókkol cúru gorí diyó. Mobailor dhak loiyó, gorur dhak loiyó, kitir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkol lor, aró dhoilla bodhoilla bahana banaiyóre mozulum Ruáingga koumor uore zulumoré cúru gorí diyó. Tuáñra gom gorí fúni lo, diní hane honó hálotor mazé tuáñraré maf gorí diya nozaibóu. Zodi tuáñra touba taiyeb ói zodi tuáñra uzu rastar mazé no aiyó de óite gile, tuáñrar loiyóre Mog bagittún aró hótara goríyoré tuáñrar sáñte muamala gorá zaibóu. Yar baade aññí uo Ruáingga ókkolor loiyóre muháteb, zetará mojbur óiye hoi hoiyóre Mog bagir mazé golor, ar kessú Ruáingga nizor gorziré hásol goríbolla bóliyoré Mog bagir mazé golor. Hóbordar, honó hálotor mazé tuáñrálla bóliyoré Mog bagir mazé gólibolla ejazot nái. Agor zodi mojburon Mog bagir mazé gola foredde óileyo, tuáñra honó amon zagar mazé soli zogói, toi tuáñrálla háir asé dé. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onoráre VDP ful guñça deháiyi, 5 minit 49 sekend ekkán VDP. Yiánor mazé tin part, sair part loiyóre hotá hoiyé añárar Cék Burhán sáfe. Onorá fúni faijjó. Hondilla part yala aññí onoráre kessú hotá hoói, onoráttu thaim tákile añár hotágun fúni zo. Cék Burhán sáfe ekkán agottún onoráre beggúnolla dua goijjé, baade yó, añárar zendin báiyain cóhid ói giyé goi, etarálla dua goijjé, beggúnolla duniyar Ruáinggalla dua gorí baade. Zendin Mondu Butidongor mazé tabbigiri gorór, Ruáinggare zulúm gorór, gurur dhak, mobailor dhak, folanor dhak, hálor dhak, gudar dhak loór. Onoráre añára yar bicí age lóti úñciyar gorí di, onorá úñciyar no óiyo de yíanolla bóli, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttún abas tula foijjé úñciyar óibolla. Yá ekkán. Ar ekkán óilde añárar Arkan Rohingya Salvation Army giyói de mac ibár mazé sóuwa dóri larái goijjé. Cék Burhán sáfor mukóttu fúinno. Tóile añárar báiyainde larái goré de híin, ebbe eén no buijjó de kessú VDP no goré, eén no tháijjo, mogor onorár moóntun VDP tulí aní no de de. Hétarattú VDP tulí donor honó maáni no aiyé de tálla. VDP tulíyoré híin honókka laf gorí faittó bóli, étara duniyaré dehábolla larái goittó bóli, koumoré dehábolla larái goittó bóli, tará onorár moóntun VDP híinoré aníyoré deháito. Tarár mossús yián no de, duniyai añáráre barík ók, gom ók, enkóri larái gorédde no de tálla, tará VDP gorí no tulér. Giyói de mac ibár mazé sóuwa dóri tará Mog loiyóre eték larái goijjé. Bicí Mog mari félaiyé, yián añára nize yó zani, onorá zano, Mogor midiya ókkolótti hoiyé, Bormar militari midiyattí hoiyé, ARSAr báiyainde héndilla ei Mog loiyóre eték gorí Mogoré bicí mari félaiyé héndilla. Yá ekkán. Tóile arek hotá óilde, añára Ruáingga báiyain zeéne Arkanor bútore asó, bicí asé héndilla Mog bagir mazé cámil óiye dé, Mog bagir mazé cámil óiyeré tarár mazé training loi, taráttu hátiyar loi Arkan azad goríbolla saádde. Añára bicí úñciyar hísabe onoráre hotá hoiyí, yar agilóti hoiyí. Onorá de Mogor fúañti hátiyar loór, eddin de ARSAr báiyain de endilla maribóu Mogoré, tará Arkan eri dáibolla fón nofaibóu. Arkan eri zaibou óile tará rasta tuwai nofaibóu de endilla mara maribóu. Yar agilóti aññí onoráre hoilám. Yá aziya Cék Burhán sábe hoiyé. Onorá zodi ke héndilla mojburi óiyo dé óile, honómikká zogói, yíanor maáni ki? Onoráre hotá buzái dim hoóide yíiniri. Yíanor maáni óilde, hétara maribóu, ARSAr báiyain de yá Mogoré maribóu. Mog bagi ínoré marilé onorár gaat noforé fán, onorár foran onorá basó hénkoi, yían ekkán Cék Burhán sábe onoráre úñciyar gorí diyé dé. Onorá honómikká zogói, tuáñra zodi ke mojburor sáte óiyo dé óile, honómikká zogói, zendilla niki añárar hotár mazé ekkán bosón hoó, háttar dholanor mazé fuçí mas more, sile súm maille féñza óile bazé. Maincé uggúa añárar hotár mazé bosón hoó. Mor báiyain ar mor biyókkol. Onorá yó héndilla, onorár guccí bái beradar zodi ki héndilla Arkanottún Mog bagir mazé sáat diyé dé, góille dé héndilla óile niyalai liyaiyó. Hári nofaríbou. Yá Moge añára Ruáingga lobolla, tará Ruáingga tarár mazé cámil goríbolla dórfora dóddon, tarár moksús óilde Mog bagir fúañti zodi ke añárar Ruáinggar fuain tákedde óile ARSAye taráre nomaribóu, taráre eték nogoríbou. Kiyá? Añárar báiyain ó moribóu dé híanolla. Tará bicí salak. Zeddúr añárar Ruáingga polósi naiyári zeddúr gorér, héndilla házar gúna bicí polósi loiyóre Moge ham gorér. Hétolla añárar báiyain zetór mazé maribár tóiye, odinná zetór mazé giyóde macór 14 tarikor din añárar Ataulla sábe zetór hoiyé, larái yá cúru óibo dé, añára yá mariyúm dé tuáñráre. Héndilla zetór mazé hoiyé, taráttu yá sissiri dóri giyé goi. Tará ki gorér? Mog bagi ókkole endilla fara fara zai kessú manúic dhaháñdi gorí aner, ar kessú larsí dahái aner. Añárar báiyain larsílla, thiañlla, ar decór azadilla, nizor pawarolla héndilla Mogor fúañti cámil ór. Zendilla niki añárar báiyain zodi ke tarár Mogor fúañti asé dé óile, añárar Arkan Rohingya Salvation Armye taráre nomaribóu, héen mone goijjé dé. Tóile yíanolla bóli añárar Ataulla sábor hókum loi Cék Burhán sábe giyóde hailla zennán bidiyó lamaiyé, yíanor mazé sáf sáf gorí hoói diyé, tuáñra zodi ke mojburir sáte goilló dé óile, meérbani gorí tuáñra honómikká zogói. Yían ekkán onorálla, onorár fuziyainolla, onorár bái beradarolla úñciyari meses. Mor Ruáingga zati ókkol, ze tará Butidhongottú 2800 cót, Mongdúttu 1800 cót Mog bagir mazé góille dé Ruáinggar fuain. Hodún óiye? Kessú hom 5000 óiye. Toi héndilla Cók Thomma amrar Fattorkillar híkkattú yó góille dé héndilla asé, bolazuri gólok ar nize baze aiyók, e otóba tará Moge bolazuri louk. Mog bagir mazé ehón Ruáinggar fuain óddon 800, 10,000 lóti asé. Eén óile mor Ruáingga zati ókkol, onorá de hoibá, ze murubbi ókkol decór baár kúla así, ehónor mazé zettór mazé añárar ARSAr báiyainde maribóu, héddur mazé Ruáingga moille motton, onorá ki hoibá? Héçe Ruáinggar fuain asé de tuáñra hoói faron né, tuáñra maijjó kiyá? Haré hoibá de, ARSAre hoibá de. Hétolla añárar ARSAr báiyainde age onoráre úñciyar gorí diyé. Baade yó onorá de hoibá de tunór mazé tará mojburot fori gola foijjé de. Hoibá de tuáñra. Hé, tará Mogottu hári no fare, tará to, tará mojbur ói giyé goi, tará ki goríbo, tará to Mogor hámate hámaka sáñt diya foijjé. Héen hoibá. Aññí hotá yíanor juab onoráre agottú lóti defélair. Mojbur foriyóre ARSA tonzimor mazé ká no gole? Mojbur foriyóre tará Mog loiyóre bedini ókkol loi larái gorédde iínor fúañti kiyólla cámil noór? Mojbur foriyóre dáiyore tarár héçe zoggói, dáiyore ARSAr héçe zoggói, dáiyore ARSUr héçe zoggói, dáiyore Islami Mahazor héçe zoggói. Tará mojbur fori hoódde yían héndilla hoói faribóu. Zendilla niki ehón ARSUr mazé kessú báiyain dhahañdhi gorér, ARSAr mazé kessú báiyain dhahañdhi gorér, hétara hoói faribóu añára mojburor bazi gorídde. Tará de mojburor bazi Mogor héçe nózagói. Tóile onoráre añár torfóttu yó yían ekkán uñciyari gorí diya zar. Onorá zodi ke mojburot bazi giyógoi héen hoilé zo ARSAr fúañti cámil ógoi. Mojburot foriyóre Mogor zadda féla foribóu néki? Mojburot bazi Mog bagir mazé kiyólla gola foredde? Onorá mojburot bazi óde óile onorá ARSAr fúañti gológoi. Tará fúinno otó beri yíanor mazé aijjó dawot der. Aiyó, añárar fúañti cámil ógai, ARSAr fúañti gológai, larái gorógai. Tuáñrálla beétor. Dhahañdhi goródde ín nogoijjó, e Ruáingaré zulúm goródde ín nogoijjó. Tará dhak di di hoór, añára yó onoráre dhak di di hoóir. Acá gorídde mumkin thaimor mazé héndilla añárar bídiyo yían fúni, Cék Burhán sáfor bídiyo yían fúni, onorá zar boittate úñciyar ói zaibagói buli. Zedún Mondhú Butidhongor mazé, Ratidhongor mazé, tabbe gorór, Mogor dalali gorór, e Ruáinga mozulum iínor zulúm gorór, dhoilla bodhoilla dhak loiyóre óite ar dhoilla bodhoilla enzam lagaiyóre. Onoráre bicí cúndor gorí úñciyar gorí diyé, añára yar age yó úñciyar gorí di, yá yó úñciyar gorí dir. Onorá gom ói zogói, onorá noóile hári nofaribá. Koume onoráre háitto nodibóu. Honíkkiyór nam noloiyóm, añárar héçe héndilla bicí maincór refot asé, yar age yó dhairekli nam dóri hoóte hoóte héndilla refot diyé de asé, ar héndilla mukiyazi hoiyé de yó asé. Mor báiyain, tabbe gorí bec din basi nofaré de héndilla onorá deikkó, honíkkiye basi nofaré. Munafiki gorí gorí Mogor dalali gorí honíkkiye basi nofarér. Moge hái féle, mari féle de noó, zogoré hái féle de. Tóile tuáñra súnna gín kiyólla koum loi hóraf ói morita, koum loi gom ói táki faribán. Mojburot bazi zodi ke Mogor fúañti sáñt diya foredde óile mojburot bazi ri ARSAr héçe zogói. Acá gorídde onorá eddúr óile añár hotáre buzí faijjó. Añár hotá eddúr ma fúrai dilam, hás gorí mor báiyain, bídiyo gán sai keén gom laiggé né hóraf laiggé, komen gorí hoói faribá. Añár bídiyo soóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.